Hello loite ho, tuni hin The Batman a ni seu hite. Gotham City a Halloween ni ahin, melhetlou khat hin Mitchell Junior kiti pa apartment hi ave lhih jingin ahi. Hichun Mitchell in ama toh numei khat kinelna TV a aven ahi. Hichenu hi Bellariel ahin, ama hin Gotham City a hi Mitchell hin renewal kibol kit na ahile, ama hin phatchomna amu kit ding jeh chun khatan ding ana ti e. Hichun maitom kitompa Riddler kitipa hi Mitchell room a ahungin heicha khat ahin kichoi in ana tulih tai. Chuin Riddler in tape akilah doh in Mitchell lu chu atom tai. Billionaire Bruce Wayne hin achesa kum ni sunga hiche Gotham City sunga Batman ahia miphalou ho amatdoh ji ho chu aseiyin ahi. Hichun ama hin police ho toh na atongbom in, ama hin bat signal khat anei in, hiche hi ahung kimu teng ahile Batman hung ding ahitai tina ahi. Railway station a mit le mai kijih po clown ho khat in pasal khat hi sum demand a voh ding ana tiuve. Hiche milhampa chu clown ho loi chun avoh masang uvin Bruce chu Batman von a ahung kivon in ahung huhdoh tai. Batman chu Lieutenant James toh kitho in Mitchell thi chungchang kholdoh dingin a apartment a aum uve. Mitchell thina a chun Mitchell thatpa Riddler chun card khat Batman a dinga ana dalhah in, hiche lai chun, "What does a liar do when he is dead?" akiti e. Hichun Commissioner Pitts ahung lut in hiche lai muna hi ipi bola Batman um ham atile Lieutenant James chun, Mitchell thatpa Riddler hin Batman toh akihou theina dinga symbol cipher khat adalhah e tin aseipeh tai. Bruce in ahung kile in, in a Pennyworth toh Riddler in cipher ana dalhah chu akho lhun in ahile drive kiti thucheng hi ahin mudoh lhon tai. Chujouvin Lieutenant James le Batman chun Mitchell garage a gari kinga ase chu agave lhon in ahile Mitchell khopi agamudoh lhon e. Hichun amanin jong gari sunga chun Mitchell le Anika kiti numei khat Iceberg Club Lounge kiti muna kikap lhon amudoh lhon e. Chujouvin Batman chu Iceberg Club Lounge langa mobster Penguin kimupi dingin ache tai. Gate a Batman chu lutsah lou ding ati phat na chun Batman chun mobster Penguin amu masang sen mi jouse chu ana kidalpi in ahi. Chuin Batman in Penguin koma Mitchell le Anika lim chungchang chu adongin ahile Penguin in hiche lampang hin khatcha ana hepoi. Penguin thusei a kona chun Batman in Selina Kyle kiti club ma drugs lampanga kivei khat ahin hedoh tai. Batman in Selina Kyle chu ave jingin ahile Selina Kyle chu Anika toh aumbomna lhon apartment langa ache tai. Batman le James in file ahondoh lhon a kona chun Anika lim chu news a ahung kiso in hiche chu amanin jong ave lhon e. Anika imut jou jou chun Selina chu Catwoman von a ahung kivon in Mitchell apartment langa ahung tai. Chuin Batman in Selina chu ahin mudoh in Anika chungchanga thil hetbe ding adei ho chu ana dong tai. Chujouvin Selina apartment langa ahung kile lhon in ahile Anika ana um tapoi. Chujouvin news a chun Riddler hin Savage ana tha dan ahitai. Video a Riddler sei dungjui chun Mitchell le Savage hi mi jouse gel dan le ama gel dan a hi mi phalou ana hi lhon dan ahi. Savage chu device khat akhuh den in hiche lai chu jucha ni akimu in hiche teni chun Savage chu atha ding ahitai. Chujouvin Batman le James Gordon in lim avet lhon a kona chun Savage hi drug dealer, drug langa hi ana kivei hi ahin hedoh lhon tai. Chuin Batman ding lekha amu kit lhon tai. Hiche cipher a chun Ar Riddle Leda kiti thucheng hi akijih e. Hiche kiseina chu ahile Riddle in mi atha dinga hi, atha ding ho lah a chu jucha jong aume ti hi ahi. Chujouvin Batman in Selina chu Iceberg Lounge Club ma anoi lang peh, asung lang peh a che dingin asol tai. Batman in Selina chu camera khat akoipeh jeh chun Selina mu jouse chu Batman in amu tai. Chuin Selina in city officials ho le criminals ho agamudoh in, hiche lai mun a chun Gil Coulson jong akimu in ama seina ahin aumnauva hin jucha khat aum in ama hi akiveng tup jinge tin aseiyin, hiche lai mun a chun Anika jong chu ana um e. Hiche jou chun Selina in khat teni nung chu ajui in ahile imacha ana hedoh poi. Hiche pettah chun Penguin le criminal boss Falcon toh agakisuto uvin, amaho hi phat chesa thilsoh ho a kona chu ana kihedoh u ahitai. Chujouvin Selina in Batman koma kei aban che jom thei taponge tin, a camera koipi chu alah doh in ama jong taxi akiman in inlam akile tai. Hichun Gil in inlam kile ding tin gari sunga akaldoh in ahile Riddler in angong a ipi ham khat machine khat ahin opeh tai. Bruce jong Michelle athina agache in, hiche muna chun Falcon le Penguin toh akihounauva chun, amaho thusei dan a hin amaho loi hi Bruce pa chun ana huhdoh dan u ahi. Huhhingna kin anei laitah uvin Gil car chu ho insunga ahung lhailut in, Gil chu gari a konin ahung potdoh in ahileh, akhutna phone khat toh angonga bomb aum tai. Chuin Batman a dinga thusoh khat ahung lhung kit tan ahi. Chuin Batman ahungin Riddler phone hin bol chu ahung la tai. Riddler in Gil Gordon koma akihuhhingna dingin aseiyin, Batman in Gil chu akithopi kigon ahileh hiche pettah chun Riddler in Gil koma Mobster Sal Maroni a jucha um chu seiyin atileh, hiche sanga chun Gil chun kei joh hi thi joh inge, chuchu kaseidoh ahileh ka inko pumpi uva kathi dingu ahi tin asei tai. Hichun Gil tahsa chunga um bomb chu ahung pohkeh in ahileh Batman jong athimil leu jeng tai. Batman ahung khah khah chun police station a aumin police officer tampi toh ana kina tan ahi. Chuin James Gordon in Batman chu kihoupi dingin ahin puidoh tai. Batman in James koma police officer lah a Kenji kitipa hi 44 Deep Below Iceberg Lawrence Club a kamukhai tin asei tai. Hiche pettah chun James Gordon chun lungthim khat ahin bolin Batman ajamdohna thei dingin amai chu ahin kikhetsah in, chujouvin Batman chu police station a konin ahung jamdoh tai. Batman ahung lenna a parachute chu iyam khat ahung tin ahileh vangset umtah in toljepna ana kinei tai. James le Batman chun Penguin chu jucha ahol pen u chu hinte tin amanin jong hin drug lampanga matdohna tei ding plan ago lhon tai. Batman a mission a dingin achen ahileh Catwoman amun, Catwoman in phat chomkhat jouva gari nunglang thilpon aven ahileh Annika thilong chu amu tai. Chuin Selina in Penguin sum chu alahpeh kigon ahileh alang alanga James Gordon ho le Penguin party ho chu akikapto tauve. Chuin Penguin chun gari ahin kitol in ahung jam tan ahileh anunga Batman in ahin del tai. Chuin Batman hungna lam chu mei akongin ahivangin ama hi ana thi deh pon ahi. Chujouvin Penguin chu akitangin Batman in ahin man tai. James Gordon le Batman in Penguin chu thu adong lhonin ahileh, jucha natiu chu kei kahipoi tin Penguin in ahin seiyin, Batman teni chun Penguin chu ahen lhonin ahin dalha lhon tai. Chujouvin Batman in Riddler message khat amun, hiche message a chun Riddler target aban hi koimacha umji louna orphan in chu hiding ahi tin amani jong ahung phei lhon tai. Hiche lai muna chun drug addict ho amu lhonin, chule projector lentah khat a Thomas Wayne campaign achena thusei chu ana kilhan ahi. Hichea kona chun aban target hi Bruce hiding hi ahin hedoh lhon tai. Hichun Batman jong akinna thei chana in lam ahung kilen phone ahin bolin ahileh, hichun a in lhona umnu chun phone ahin lan, nang message ahungin, hiche message chu Alfred in asim kigotna a ahung pohkeh in ama hospital a aum tai ati e. Phat chomkhat jouvin Batman le Selina akimuto lhonin, Batman in Selina koma Falco hu nanga dinga koi ham atileh, Selina in keiya dinga kapa ahi tin ahin donbut tai. Kanu hi Iceberg Lawrence Club a na ana toh ahin, ama hi min ana tha ahi. Kanu chungchang hi ima khohsahna neilou jeh a kei hin ama chunga hi lahdoh thei thei, guhdoh thei thei, kiguhdoh ding ahi tin Batman koma chun asei be tai. Chuin amani jong ajeh apol beiyin akikiss lhon tan ahi. Riddler viral video a kona chun Arkham te le Wayne te kikah a hin koimacha hetlou thil phalou khat aume ti hi akihe tai. Reporter khat hin Martha Wayne chungchanga hi thilsoh ho hi mi lah a seidoh a, seiphonga hetsah ding ti hi ahi. Thomas Wayne in Falcon koma reporter pa hi vesui dingin aseiyin, ahivangin Falcon in reporter pa chu ana that in ahileh Thomas Wayne in atha ahi tin Thomas Wayne chu akingoh tai. Hiche thu ajah jah hin Bruce jong Falcon koma thudoh nei dingin ahung phei tai. Chuin Falcon in aseina a chun napa hin reporter pa hi vettup ding atin, ahivangin phat chomkhat jouvin thuche dan ahung kibang tapoi. Maroni anu le apa jong athi e tin Falcon chun Bruce koma asei ben ahi. Chujouvin Bruce jong Alfred koma apa thilbol doh ho chu dong dingin ahung tai. Alfred in aseina a Thomas Wayne chu mi phatah ahin, reporter pa chunga thilsoh vang chu ipi ham ana hepha poi. Alfred in asei bena a chun Falcon hin Wayne te hi ana vetda ahin, Thomas in mi atha lou vang ahin, police ho koma kei tha ahipoi ti hi ana sei ngam poi tin asei be e. Bruce in Alfred angaidam jou jou chun van langa Bat lim chu akitah kit tai. Chujouvin Selina in Annika phulah na dingin Kenji ana voh chu Batman le James chun aga mudoh lhonin ahi. Numei nun Kenji chu atha kigot phat chun Batman in akhamin ahileh, Kenji chun Falcon hi jucha aholpau Red chu ahi ati tai. Chuin Kenji in renewal program a mi ho toh Riddler in atha ho jouse hi Falcon khut noiya natong ahiuve tin asei e. Ahivangin Selina in Kenji Maroni case a ana jao le Annika thi masanga akihounau chu ahin hedoh tai. Hichun Selina in Kenji chu ason lhan ahile Batman le Gordon chun ana huhdoh lhonin Selina jong chu hiche lai chun ajamdoh tai. Selina Iceberg Lounge a Falcon that dingin achen, ama nunga Gordon le Batman jong chu Falcon man dingin ahung phei lhon tai. Selina in Falcon chu that ding ati le Falcon chu Selina sanga ahah joh jeh chun Selina joh chu ana that go tai. Hiche pettah chun Batman in Falcon chu ahung lhomangin ahi. Selina in Falcon chu that kigon Batman in ana khamin ahi. Chomkhat jouvin Falcon chu ahin man tauve. Chuin Falcon in phat chomkhat nalan Penguin chu aseise tai. Chuin meithal asatdoh in ahivangin Falcon chu koiham khat in ana kap khan ana thi tai. Batman in jong koiham tin aven ahile apartment a Riddler chu amu tai. Chuin police ho akaltou uvin agave uvin ahile koima amu pouve. Chuin mi khat in Riddler chu fire escape muna akumlha in table chunga atouve tin ahin seipeh tai. Chujouvin phat sumang louvin Riddler chu aman uvin jail in akoi tauve. Amaho thulhut dungjuiyin Riddler mintah hi Edward Nashton ahi. Chujouvin Riddler chu Arkham Asylum kiti muna ahen tauvin ahi. Chuin Batman in Riddler chu akihoupi tan ahile Riddler hi orphan ahin Bruce Wayne sanga hi ana genthei jep dan ahi. Riddler hin Batman ama langa pang dingin angaiton, ahivangin Batman hi ana pang pon, chujongle Riddler in aplan achaiyin agon pen hi akihou lhon vang chun Batman in ana mandoh pon ahi. Chuin Batman jong Riddler apartment a police officer khat toh hiche Riddler in video asemna password hol a chun akitho lhon tai. Video a chun Riddler in a followers ho koma election nilhah le Gotham City Harbor a hi Sea Walls kiti ho hi kapkeh a tui litsah a tui chupsah ding ti hi ama plan ahi. Chuin Riddler in jong a followers ho hiche lai thilbol dinga chun akouvin ahi. Phat chomkhat jouvin bomb pohkeh gin ho ahung kija in Gotham City chu tui in ahin chup tai. Tui ahung lit tah jeh chun police officer hon mun sang lai lai a um dingin mipi ho koma chun asei tauve. Mi jouse chu Gotham Square a aum uvin, hiche pettah chun Riddler nungjui hon Belial chu ahin kapkha uvin, Gordon in ana huhdoh in ahi. Batman le Riddler nungjui ho chu akidel uvin, chomkhat jouvin Selina in Batman chu ahung kithopin ahi. Hiche lai a aumnau chu tui ahung lut tan ahile Batman in flare achoiyin langkhat a um ho chu agapui galkai tai. Nilhah langin tui in city chu achup nalaiyin criminal Penguin ho tobang hin hah ahin sah diu ahitai. Batman chun mi akithopi a kona chun ama hi hero khat ahi e tin mi jouse chun akipapi lheh jeng tauve. Thil che dan ho chu Riddler in ajah phat in nommo asah lheh jengin alhi asoh tai. Hichun akoma jail a um khat pa mama chun ahin cheer up ahin seipha in, eini hung panbom lhon ding, ithilbol theina ho in bolkhom lhon ding tin nui kitin anui lhon tai. Chujouvin Batman le Selina ahung kisuto lhonin Selina chun Gotham City hi dalhah ding ati dan ahitai. Hichun amanin jong gari ahin kitol lhonin ahung lhon tai. Amani hi mun chom chom a che lhon ding jeh chun Batman in numeinu chu alhadoh masan aven, chujouvin ama jong mun chom jonin ache tai. Tunia Batman 2022 isei u chu hichan hin akichai tai. Thusim isei sung uva seikhel seival aum ahile kingaidam u hite. Hitiho tobang thusim nangai nom ahile like, subscribe, share ana bol u hite. Aban video teng kimuto kit tau hite.